Abantu asehlalani phansi ke sanhlani phansi yodwa andiyanoba seniyivile nalento yalo mntana waseSwitzerland imbi yenzekileyo bantasa okanye nilinde mnana kuyo. Nilinde mna bantasa, mamelani ke into yenzekayo. So umntana lona andizumbiza ngegama bantase because esi story man sisensitive. So andifuna umbiza ngegama, sizawuthi nguAndrew, sizamnika igama sithi nguAndrew. So uAndrew bantase into eyenzekayo uyi-teenager. Yaqonda? Uyi-teenage uAndrew sazama uzidiscoverisha into nokubana ungubani, udiscoverisa isexuality yakhe and all of that. So in that phase ke ngoku angene kwi-internet, yabo, dating apps and all of that, angene kuzo zonke into kungenwa kuzo, yabo. Ekungeneni kwakhe kwezo nto bantase buza uba udibana nabani kwezinto kula manxibelelwano enziwayo kwezi dating app. Tyurukudu umfana, yava, black guy. Black guy inyani bantase afike aplite uAndrew aplite and ke ngoku umfana lo uplitayo una-30 kwalapha eMzantsi Afrika, una-30. Andiyazi uba ngowaphi, igama lakhe ngu-I-Feel. So andimazi uba ngowaphi, mandingathi ngowalapha eMzantsi Afrika. Theni le nto ndizawufuna umowuna I-Feel ke kodwa igama lakhe I-Feel Simango, I think. Sharp show. So ke ngoku uAndrew dibane no-I-Feel, u-I-Feel aplite nje nokubana hayi fundi mna ndakuthanda kwathini. Obviously u-I-Feel bantase una-30. So amthatha umntana amgoqa naye kumntana. Obviously bantase xa uyi-teenager uzawucinga uclever mosweni. Uzawucinga hayi ndiclever, kanti sana akho clever ukodlula i-30-year-old. 30-year-old iza kukhatha to size. Sharp. Bavumelane ke uAndrew no-I-Feel into yokubana yho siyayenza le way siyenzayo, azothi ke ngoku I-Feel into yokubana hayifunde kaloku khandisendele since ungekho lapha eSouth ungapha eSwitzerland khasende kaloku eziwe ezisendwayo noba ngu-view once, yava. Nyani ke lo mntana no-Andrew quma i-relationship yethu ishushu iyaqhuma ngamalanga atye bantase asende. Tyurukudu niyazazi basezitayiphu zee-picture ndithetha ngazo bantase. Nyani azireceive umfana athi omnye uzifumene, what do you think? Yava, athi omnye mntase ndizifumene and I think into nokubana kuzawufuneka undisendele i-200,000 because if awuyisendi i-200,000 ndizazipapasha kwi-internet, akho site ndingazuzifaka kuyo. And ndiza kwenza sure into nokubana ii-hashtag zam zirelate to loo ndawo kuyo so that uzotrenda kwelo cala, yava. Heyi bantase othuke ke ngoku lo mntana uAndrew into nokubana hayibo u-I-Feel bendimthembile, u-I-Feel bendicinga ngumntu wam kanti ithini le nto. Ndabe ndisithi ke mna ke yabona Andrew njengoba nizi-teenager nje ningafuni umamela abazali, I-Feel baza nibalela phaa ngaphandle because I-Feel imigulukudu yootsotsi yamanyoronyoro, yava bantase. Sharp ke tshomi wathi lo mntana uAndrew ku-I-Feel into yokubana it's fine ungaziposti, ndizayi-organize imali kwathini a-organize umntana ahambe ecela koomalume kootata koobani adibanise imali idibane i-200,000 South African rands. Dubani 200,000 amxelele into yokubana u-I-Feel into yokubana hayi de yadibana imali kwathini cela undisendele i-account number. U-I-Feel athi uyabona ke kuloo mali uzayisenda ndiza kunika ii-account number ezininzi. 10,000 uzayisenda apha, 35,000 uyisenda apha, 40,000 uyisenda apha. Omnika inqwaba bantase ye-account number into yokubana ele uyisenda apha. Wahlala umntana ngongathi wenza i-homework ebhala i-account number. Ebhala i-account number. Tyurukudu asende kule. Ayisenda yonke laa mali laa mntana laa 200,000 ku-I-Feel. Heyi bantase, after eyisende ku-I-Feel waphinda wabuza umntana into yokubana uyifumene na imali, uzazidilitha na ii-pictures. Wathi I-Feel I don't think so. What I feel right now, I feel like posting these pictures. That u feel ububhanqa I feel. Kanti I-Feel ebeyifila nyani laa nto bantase waposta. Tyurukudu. Nyani wenza laa nto bethe uzayenza. Watrenda umntana kwelaa cala eSwitzerland. Watrenda umntana. Iitshomi zakhe zimsendela i-screenshot into yokubana hayibo ayinguwe lo, kutheni unganyazile, ithini into yakho apha. Yebantase watrenda umntana. After etrendile umntana wathatha ipeni nephepha, umntase wathatha idayari
bhala yonke laa nto. Bhala yonke laa nto. Wabhala ngathi isitori sibaliswa ndim bantase wasiqala ekuqaleni for ba. Yava waza nayo kanje into nokubana ngemini ethile ndadibana nomntu othile kwi-internet, i-username yakhe yayisithi, ngemini ethile sa-exchange numbers, inamba yakhe ithi, ngemini ethile ndambuza into ethile wathi ungwase-South Africa, ngemini ethile kwathi, ngemini ethile kwathi, ngemini ethile kwathi, bhala yonke laa mntana. Gquba kwakhe wathi njengoba ke ndibhala le nto ndoyisiwe because ngoku ndiyatrenda and ke ngoku andizukwazi umelana nayo loo nto mna nto ngobana esikolweni iitshomi zam and everybody else bandibuza ngezi pictures. Yaqonda? Gquba kwakhe uyibhala, wayibhala phaa, wayibeka phaa. Gquba kwakhe abantu asewathatha intambo umntana wazixhoma. Waba kanti uswelekile kanjalo uAndrew. Mapolisa ke ngoku aseSwitzerland ke ngoku xa efike ebazalini, obviously abazali abantu abakho right, obviously abantu abazali abakho right bathi hey into ashiye nayo, imbalelwane ashiye nayo nansi, khanti ke nijonge nibone into nokubana aninokwazi nawo investigate nibone uba kwenzeka ntoni lapha. Hayi sharp chomi xa betshekisha nyhani bathi hey thina asizukwazi uinvestigate kakuhle because according to le mbalelwano lo mntu lo ayinguye nowalapha, ngumntu wase-South Africa lo, rather siyithumele kwelaa cala then i-investigate kwelaa cala. Sharp chomi nyhani sithi sisahlela apha eSouth sidila neMadlanga Commission and everything else, besibhizi thina sidilishana no-Gorgeous. Thina besibhizi nguGorgeous bantasetyhuru kudu kungena loo nto isuke eSwitzerland, ezo sigidimi bantu esesisuke ezo sigidimi sisuke eSwitzerland sibe sisithi phandani. Hayi nyhani amapolisa ke ngoku bantu asajonga kuthiwa yabona le kuzafuneka inikwe umuntu o-investigate into ze-finance akhe ayi-investigate kakuhle. Nyhani bantu asekwathathwa ne-cyber investigator. Bantase amapolisa ase-South Africa yazaqalakala uzawucimba fansi uba wena apha kubambe khona. Thetha mnamntu abantu asekwabekho i-cyber investigator, kwabekho i-social media ntontoni, kwabekho i-finance ntontoni. Not ezi investigator nizaziyo zi-investigator nina for domestic violence uba wabethwa wena ngumntu wakho, not ezo. Aba ke badila ngezinye kwa-investigator abantu asekwa-investigator kwafumanisa ukuba no simfumene I-feel. Yava bantase kwathiwa simfumene I-feel. Hayi nyhani kwathiwa kusahleliwe bantase kwathunyelwa amaroto into nokubana aye phaa kwelaa cala laseSoweto ayojonga into kabana into ka-I-feel ithini. Kwafumaniseka uba kwathiwa nanko o-I-feel ebonwa kwi-Uber. I-Uber driver yona ibone seyimiswa ngeza lights zikaJulius Mkhwanazi ziblue. Kwathiwa wi kwathiwa mhlekazi stopa apho wena so-Uber. Wow, stop so-Uber sengcangcazela seqonda yintoni nam ndizabanjwa njengomJulius Mkhwanazi ithini le nto. Hayi kanti kufuna ipassenger. Kwathiwa mhlekazi azikho ngawe namhlanje zingalo mntu lapha ebackseat, sicela ipassenger yakho. Bamfaka ezi boys bantase, faka ezi boys wase-Sun City, not Kgosimampuru, Sun City bantase. After esibe eSun City bantase kwaphandwa ke ngoku into nokubana ithini le nto, because u-I-feel what do you mean into nokubana uzipostile into zomntana abantu even after umntana abantu ensendele imali. Hayi xa kutshekishwa kwiifowuni zika-I-feel and all of that, i-gadgets zakhe, hayi ibhizinesi yakhe and iqinile futhi. Business yakhe iqinile, wenze ii-millions from laa nto bantase. Kuthiwa already okwangoku kufunyenwe 52 victims across the world. 52 victims bantase kwi-globe. Ubhizi kuthiwa zikhona nezalapha eSouth Africa but kuthiwa busy kwezinye iikhantri u-I-feel. Kuthiwa bayamfila kweza country. Ndisitha ngo-I-feel mna bantase into ayifilayo bububhanxa ehleli nje u-I-feel. Hleli nje ufila ububhanxa bantase. So ubanjiwe ke ngoku, ubanjelwe loo nto and iyandijika ikheyisi yakhe because kukungcola kunjani oku. Yabona apha eSouth Africa funeke sibe nayo bantase ijele ehectic ukodlula ibhongweni. Yabo sibe nayo ijele noba bantase singayakha phantsi komqolomba underground emayini. Sibafake phaa bangaze balibone ilanga, because what do you mean I-feel abantwana babantu. And ke mna ke andiyifuni into edibanise nabantu. Yabona abantwana nabantu abadala undichukumisile wena I-feel.
Uyayifila igama elinjani? Uyayifila ngolapha eSouth Africa uyayifila? Now, if you've ever been tricked into sharing personal information or images with people online, then you know the distress that it can cause. And that has been the case for dozens of victims of alleged sextortion kingpin Ifiel Simango. The Hawks have now strengthened the case against Simango by adding fresh charges, including extortion, murder, and money laundering. The 30-year-old was arrested in Soweto on the 15th of July, and police nabbed him after the death of a Swiss boy. Simango had allegedly manipulated him into sending explicit images of himself via WhatsApp. Simango then demanded more than 200,000 rand, threatening to share those images online if he wasn't paid. The money was paid, but Simango still published the pictures, and the victim committed suicide, leaving behind a note detailing the ordeal. Investigations further revealed the money was transferred to multiple local bank accounts, and to date, digital investigations have uncovered 52 victims across several countries, including 2 South Africans. Simango has abandoned his bail application, and the case returns in September. The accused has had additional charges which include distribution of pornographic material as well as possession of pornographic material and fraud that has been added to the murder and the money laundering that he had previously appeared on. For now, he is being charged for the 52 victims that have already been unmasked. Investigators are in a race against time to actually ascertain where all these victims are from and whether or not they will be able to attend in South Africa or then they will be in their own countries.